Emiz du evo miz an tol filmou. Un dijare davon zinema da zelet ouz filmou e brezhoneg. A just a walar skignet vo meur aini. En o zoez, naik a me. Tol film kentan, sevenet gant Claire Villalon, diwar ben bue naik rozmor. Skrivan yourez, barzez, plar a c'hoariva hag ar skinwel eo. Marsan, o peus betro da zelet ouz an tol filmman war brezo web dija. Met, gant tiar vo tuenet, evo skignet war skram bras, d'ar miecher. Piemzek a viz du, da derreur goudemern a digouste. Skignet vo e brezhoneg gant istitlou e galek hag un eskem a vo gant ar sevenou rez da eul ar skigna. Aotrou konstant a zo ur film sevenet e daouvil tri varnugen gant Alan Simon a filmet war eniz enar, istor an takour, soc'henet gant an amzer dremenet hag a gejo gant e ver vihan evit ar wech kentan. Skignet vo e brezhoneg gant istitlou e galek e sinema blin kochte naonet d'ar piem varnugen a viz du da erreur an ternoz. €5 ar mont a barz.